Pertama kalinya unboxing Labubu is so serious. Jadi di sini ada Twinkle Twinkle, ada Dimo, ada Labubu, ada Molly dan Hachipupu. Di dalamnya kita bakal dapat 1 2 3 4 5 6 7 8. Dalam ini ada series Molly String Puppet, Molly Crimson Dancer, Twinkle Twinkle Rainbow Jelly Bean, Dimo Flame Clown, Dimo Luminovis, Labubu Juggling Clown, sama Hachipupu Shadow Joker sama Hachipupu Silver Mist Clown. Nah, terus dia tuh bakalan ada secretnya, itu lucu banget. Mari kita buka. Nah, ini nanti bentuknya akan vinyl plush pendant blind box. Box pertama. Apa ya kira-kira? Nah, di sini akan mendapatkan 2 secret. Maka kita akan mendapatkan salah satunya. Ya, kita buka. Wah, langsung kebuka. Oke, akan dapat secret. Oke, kita langsung ke kartunya aja ya. 3, 2, 1. Apakah ini secret? Bukan, ini bukan secret. Oke, jadi ini adalah yang ada di covernya ya. Tuh, kita dapat yang ada di cover. Oke, jadi kita dapat dia. Kita buka dulu bonekanya, apakah sama dengan yang ada di gambar. Wow, dia fluffy gitu ya. Buat tangannya itu sama kayak tekstur wajahnya. Oke, ya kita pindahin dulu. Box yang kedua, kira-kira apa ya isinya? Apa nih? Oke, kita buka. 3, 2, 1. Hachipupu. No, this is Dimo Luminous Face. Kita buka deh. Wah, Dimonya menangis. Warna silver. Ada detail ininya. Lucu banget. Lucu banget si Dimo. Oh, di dalamnya kayak ada pasirnya gitu. Apa sih yang biasa ada di bin bag gitu loh. Lucu-lucu, yay. Next, box ketiga. Apa ya kira-kira?
di box ketiga ini. Oke, kita buka dulu kartunya ya. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Sebenarnya ini udah ada tulisannya nggak sih? Udah ada tulisannya nggak sih kalau ini tuh Hachipupu di sini dibandingkan yang lain? Oh iya bener. Kalian nggak ini yang tadi Labubu. Atasnya tuh udah ada tulisannya Labubu. Yang ini udah ada tulisannya Hachipupu. Ini loh tuh. Oke, jadi kita mengerti sekarang. Dapat Hachipupu lagi. Jadi sebelumnya kita kan udah beli sama tuh. Dan kita juga sebelumnya udah beli tipe Waiso Series, jadi kita punya 2. Oke deh. Coba pecinta Hachipupu kumpul nih. Box selanjutnya, box keempat. Mana ya kartunya ya? Oke, bismillahirrahmanirrahim. Apa nih? Hachipupu. Kita dapetin Hachipupu Shadow Joker. Oke, masih ada 3 lagi, tapi kita deg-degan banget. Masih ada 4 lagi ternyata, bukan 3. Yuk kita buka dulu. Isi si Hachipupu Shadow Joker. Wah, fluffy banget. Dia ada unsur pinknya gitu. Silver, putih, pink, hitam. Itu ya ada bintangnya. Lucu-lucu. Terus dia tekstur kepalanya mirip sama tadi. Oke, kita lanjut ke box selanjutnya. Box ke berapa nih? Box selanjutnya. Oke, kita lihat lagi. Molly, kita dapat Molly. Oh, kita dapat Molly. Oke, kita buka. Apakah sama dengan Molly yang ada di kardus? Oh, dia velvet. Wah. Oh, belakangnya ada pitanya. Tapi dia teksturnya mirip-mirip Hachipupu. Untuk tekstur apa sih ini namanya ya? Oke deh. Terima kasih Molly. Lanjut lagi. Jadi, penasaran banget. Apakah Twinkle Twinkle? Kita dapat si Twinkle Twinkle. Apakah dia se-fluffy itu? Wow. Oh, celananya juga kayak ada bean bag-nya gitu loh, isi bean bag. Tapi sejauh ini dia paling fluffy sih di antara yang lain. Dia fluffy banget, bulu-bulunya. Di dalam ini ada bean bag-nya. Oke, terima kasih Twinkle Twinkle. Yang kedua, yang terakhir. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Berarti di antara ini semua yang udah kita dapat itu apa? Bimo, Molly, Twinkle Twinkle, Labubu, Hachipupu. Nanti sisa ini sama 2 lagi.
Bismillahirrahmanirrahim. Dapat Molly lagi yang ini. Kita belum dapat secret nih. Kita deg-degan sih sebenarnya yang terakhir. Oke. Oh, kalau yang tadi kan Molly-nya warna merah ya. Kalau ini Molly-nya warna hitam. Buat teksturnya sama, dia kayak velvet gitu di sininya. Terus si pom-pomnya ini kayak tekstur banget, tapi nggak yang lembut, fluffy kayak tadi twinkle. Ih, kakinya pakai kaos kaki. Oke, terima kasih Molly. Oke, box terakhir. Apakah box ini isinya secret? By the way, kalau nanti kalian mau beli, di atasnya itu kalian masih bisa buka ya. Karena kita bukanya dari bawah. Aku mau secret ya Allah. Secret yang Labubu. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, kita nggak dapat secret, kita dapat demo. Padahal kita udah beli satu set agar kita berdoa bisa mendapatkan salah satu dari 2 secret itu. Dimo selayaknya Dimo yang tadi, cuman kalau tadi kan dia nangisnya silver, kalau ini dia nangisnya biru dan merah, terus tukeran gitu sama matanya. Wah, dia teksturnya fluffy banget, bajunya kayak kegedean si adek. Dia lucu ya Dimo ya. Oke deh, berarti dari semua yang ada di sini yang nggak kita dapetin adalah secret. Oke deh. Thank you for watching. Bye.